Hello everyone and welcome to Read Together ขอสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Read Together Today I have a question for all of you นะครับวันนี้อาจารย์มีคำถามสำหรับทุกท่านเลยสรุปแล้วนะครับโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยสามารถที่จะแพร่กระจายในพื้นที่ที่ร้อนและชื้นอย่างประเทศไทยได้หรือไม่นะครับนี่คือคำถาม So I want to ask you all whether the new coronavirus can spread in hot and humid areas like in Thailand. So do you think this is true or not? So we'll find out the answer in today's video นะครับเราจะมาดูคำตอบกันในวิดีโอนี้ซึ่งเป็นข้อความเป็น text จากองค์การอนามัยโลกเลยนะครับ So the thing that I'm going to share with you is actually a statement, a fact from the World Health Organization. So you can be sure about its reliability. Okay? Alright. So before we get started,remember that you can read all the interesting and relevant vocabulary in the link in the description, and there is also another link to the World Health Organization website นะครับก็ทุกท่านสามารถกดลิงก์ใน description ของวิดีโอนี้นะครับผมมันจะเป็นลิงก์ไปดูรวมคำศัพท์ที่สำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับบทความนี้รวมไปถึงลิงก์ไปบทความที่อยู่ในเว็บไซต์องค์การอนามัยโลกOkay, so let's start here. The new coronavirus can be transmitted in areas with hot and humid climates. So here it's saying that this new virus can be transmitted, so it can spread where? In areas. So areas are like places or locations, okay, with what? With hot and humid climates. So let's look at climates first. Climates is not the same as weather, okay?Weather is like the current condition at a particular time. Okay, so maybe at noon the weather is hot. Maybe at night the weather is cool. All right, but climate is like the overall weather in that area. So, for example, if you live near the equator, then the climate would be like hot or tropical. Okay, so most of the time is hot.That's the climate, but weather is just one particular time. And hot is high temperature, and humid is like when there is a lot of water droplets in the air, okay? So like it will make you sweat a lot, and maybe you can feel uncomfortable, okay? นะครับอันนี้ก็เป็น fact เป็นข้อเท็จจริงนะครับจากองค์การอนามัยโลกเขาก็บอกว่า new coronavirus เนี่ยเป็นไง can be transmittedสามารถถูกส่งแพร่กระจายนั่นเองใน areas ก็คือพื้นที่นะครับเหมือนกับ locations หรือ places นั่นเองในพื้นที่ที่ทำไมมี climates ก็คือสภาพอากาศที่ทำไม hot ร้อนแล้วก็ humid ก็คือชื้นนะครับผมมีละอองน้ำในอากาศสูงนั่นเองก็ climate กับ weather มันแตกต่างกันนะครับผมอย่างไรก็ weather หมายถึงสภาพที่มันเกิดขึ้นณเวลาใดเวลาหนึ่งเช่นตอนกลางวันอาจจะร้อนตอนกลางคืนจะเย็นหน่อยอะไรเงี้ยแต่ climate มันเหมือนสภาพโดยรวมเช่นถ้าเราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรclimate ก็จะต้องเป็น hot หรือแบบพวก tropical อะไรพวกนั้นร้อนชื้นนะครับ Okay, so now we know the fact that even though we live in like hot and humid areas, it is still possible to be infected with the new coronavirus, okay, because it can still be transmitted easily in this area. Okay, so let's read further on. From the evidence so far, the new coronavirus can be transmitted in all areas, including areas with hot and humid weather. So here, the World Health Organization is saying that based on the evidence, okay, so like the proof, so far is like up until now, this new coronavirus can be transmitted. It can spread in all areas, okay, so everywhere in the world, including. So by saying including, it means like you have to take this into account as well, okay, it's not an exception.So it's including areas with hot and humid weather นะครับตรงนี้ก็เลยบอกว่าเป็นไงจากหลักฐานนะครับผม from คือจากหลักฐานที่เรามี so far คือจนถึงตอนนี้นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเป็นไงครับสามารถแพร่กระจายได้ในทุกพื้นที่เลยซึ่งเขาบอก including รวมไปถึงพื้นที่ที่ทำไมมีอากาศเป็นร้อนและก็ชื้นนั่นเองนะครับ Okay, let's read on. Regardless of climate,Adopt protective measures if you live in or travel to an area reporting COVID-19. Okay, so by saying
regardless of is like you don't have to consider the thing that's following. Okay, so here you don't have to consider the climate. Okay, you should adopt. So in this case, it means to use or utilize protective measures. Okay, so measures in this case is like a way to protect yourself. And when should you do this? If you live in or you're traveling to an area that is reporting this disease. Okay, so here this paragraph is saying that no matter what kind of climate you're living in, if you live in an area which has an outbreak or you're traveling to an area with an outbreak, then you should find ways or measures to protect yourself, to keep yourself safe from this disease and virus. Alright? นะครับก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าตรงนี้ regardless of คือเหมือนประมาณว่าไม่ต้องไปคำนึงถึงโดยไม่สนว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงนะครับเราต้อง adopt ก็คือในที่นี้เหมือนว่าเอามาใช้นะครับให้เอา measures ก็เหมือนเป็นวิธีการหรือว่ามาตรการในการทำบางสิ่งบางอย่างที่มัน protective เพื่อป้องกันนะครับเกี่ยวกับการป้องกันถ้าหากคุณทำไมอยู่อาศัยในหรือว่าเดินทางไปพื้นที่ที่เขามีรายงานมี reporting แล้วเนี่ยว่ามี COVID-19 นะครับก็จะเห็นว่าไม่สนสภาพอากาศถ้าเราอยู่ในที่ที่เขามีรายงานแล้วว่าเป็นไงมีการระบาดนะครับหรือว่าเดินทางไปประเทศหรือพื้นที่ที่มีการระบาดเราก็ต้องหาแนวทางหรือมาตรการป้องกันตัวเองนั่นเองโอเคก็จะเห็นว่านี้เริ่มมานะครับผมเขาก็ใช้ adopt เลยก็เป็นรูปแบบของ verb ขึ้นประโยคเพราะฉะนั้นมันเป็นประโยคแบบ imperative นะครับเป็นการขอหรือการสั่งนั่นเองเริ่มมาเป็น base form of verb นะครับเราไม่เติม s ไม่เติม ed ไม่เติม ing นั่นเอง Okay, so here the main sentence, okay, it begins with adopt, which is, in this case, since it begins with a verb, this sentence is an imperative, okay, so normally we use an imperative to make a request or to order someone, alright, and since it's an imperative, adopt here is in the base form of the verb, okay, we don't add s, es, ing or whatever, okay, just the or the plain one, the plain form, okay.Alright, so let's move to the next paragraph. The best way to protect yourself against COVID-19 is by frequently cleaning your hands. Okay, so the best way, the best thing to do, okay, to protect, so to prevent yourself from harm in this case, which is to prevent yourself or protect yourself from, contacting this disease, okay, is to what?Frequently cleaning your hands. Okay, so you have to clean your hands by any means. Okay, so that, maybe there is some virus or even other bacteria and germs on your hands. And if you clean frequently, then you're reducing the chance that you will contract this disease or any other diseases. Okay, นะครับก็จะเห็นว่านี่เขาบอกว่า the best way วิธีที่สุดก็คือที่จะทำไมปกป้องตัวคุณเองนะครับต่ออะไรครับผมโรคโควิด -19 ก็คือต้องทำความสะอาดมือของคุณ frequently เป็นไงเป็นประจำบ่อยๆนะครับผม Okay, so an interesting thing here is that the best way is actually the subject of this sentence and where's the verb it's here is okay but to protect up until COVID-19 is actually like providing extra information okay it's not in the main clauseนะครับสิ่งที่น่าสนใจกับประโยคนี้ก็คือว่า the best way เนี่ยเป็นประธานเป็น subject นะครับผมแล้วก็ verb หลังจริงมันคือ is นะครับส่วน to protect yourself against COVID-19 มันเหมือนเป็นส่วนขยายให้ข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับผมมันไม่ใช่เป็นวลีหรือ clause หลักนะครับ and let's move on to the last sentence so says eliminate viruses that may be on your hands and avoid infection that could occur by then touching your eyes, mouth, and nose. So here, eliminate, it means to get rid of, okay? So it's telling us to get rid of viruses that may be, that's the same as can be, okay? Can be where? On your hands, okay? And avoid, so don't do something. Here it says avoid infection. So it means like you can keep the risk of infection low and away from you. Okay, so you can avoid it. You can avoid getting an infection.
Okay, so you're reducing the chance, and you do this by doing what they said in the previous sentence, frequently cleaning your hands. Okay, now it says that avoid infection that could occur. Occur is like to take place or to happen. Okay, by what? By then, it means afterwards. Okay, touching. Okay, so touching, putting it on what? Your eyes, putting your hand on your eyes, your mouth, and your nose. All right. So these are all your body parts. นะครับก็จะเห็นว่านี่เขาบอกให้ eliminate ก็คือกำจัดไวรัสซึ่งอาจจะอยู่บนมือของคุณนะครับก็คือทำอะไรทำความสะอาดมือเป็นประจำในประโยคก่อนหน้านี้นะครับ and avoid infection หรือเลี่ยงการติดเชื้อนะครับที่อาจจะ occur ก็คือเกิดขึ้นเหมือน happen นั่นแหละนะครับซึ่งเกิดขึ้นโดยอะไร then หมายถึงว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราไปทำอะไรครับถ้าเรามีเชื้อโรคใช่ไหมเผลอไปแตะไปสัมผัสไม่ว่าจะเป็นตาปากแล้วก็จมูกนั่นเอง Okay, so in this sentence it's telling you that by frequently cleaning your hands you can eliminate all the viruses on your hands and then you can prevent yourself from getting an infection which could come if afterwards if you didn't clean your hands you might touch your eyes, mouth and nose. Okay, so we are trying to prevent. So as long as your hands are clean, then your chances of getting an infection are low นะครับก็เป็นประโยคเชื่อมจากประโยคก่อนหน้าในย่อหน้าเดียวกันนั่นเองว่าเราทำความสะอาดมือเป็นประจำใช่ไหมครับก็จะช่วยกำจัดไวรัสแล้วก็หลังจากนั้นก็จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการติดเชื้อซึ่งอาจจะเกิดในภายหลังเพราะเราเผลอไปแตะตาปากจมูกนั่นเอง So here in the last paragraph it's also an imperative. See, it begins with the verb eliminate and avoid like this. So it's telling us to do something นะครับประโยคสุดท้ายก็ใช้โครงสร้าง imperative มี eliminate กับ avoid เห็นไหมครับผมเริ่มมาเป็น base form of verb เลยก็คือต้องการจะบอกหรือสั่งเรานั่นเองนะครับ So as you can see it's quite common to see imperatives because it's more forceful. Okay, there is more strength when saying things in imperative because here the objective, the goal of this text is to not only give information but to also advise or ask people to follow some guideline. Okay, so here it's trying to tell people to clean their hands so that they can kill all the viruses and avoid getting infected. So that's why it's mostly written in imperatives. Okay,นะครับก็จะเห็นว่าในลักษณะแบบนี้เขาใช้ imperative เยอะเพราะว่าต้องการเหมือนเป็นการบอกขอหรือว่าสั่งให้เราทำตามใช่ไหมครับให้ข้อมูลแล้วก็ต้องสั่งเป็นคำแนะนำเป็น guideline นั่นเองว่าคนทำแบบนี้นะพวกเนี้ยถ้าเราใช้ imperative มันจะมีน้ำหนักมากกว่านั่นเอง Alright, so that's it for today. I hope you find this fact helpful and I also hope it will help you to stay healthy. Okay นะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับแล้วก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ So if you have any article that you would like me to read in this video, okay, please feel free to share it with me. Alright นะครับถ้าท่านใดมีบทความที่น่าสนใจก็สามารถแชร์ได้นะครับ And also if you like this kind of content or video, then please check out my website PrinEnglish.com. Okay, there are many more things for you to watch and to read นะครับก็หากท่านชอบคอนเทนต์แบบเป็นวิดีโอแบบนี้ก็ขอฝากติดตามเว็บไซต์ PrinEnglish.com นะครับผมซึ่งอาจารย์ก็จะมีทั้งบทความทั้งวิดีโออื่นๆให้ทั้งอ่านแล้วก็ให้ดูนั่นเองนะครับ Alright, please take care and I will see you in the next video. Okay, bye bye.